tai na. Chen chu, kun pi na na hu. Kipa ume. Ni a Christian Church, hu mu mu te. Ko in pung ding a ei ta. Ahivanga chu tabang kin nei diu ve ti le. Ko jouse jong khat ti jal min ho chung kipa thu defense a leng ka ga sei. Pi le tu, houbung lang, houbung lamkai ho te, te pha la, mo phat tin, taona ei vai ho le. A kun kalson kit tau te. Mihem ihiuvin. Pathen in eisem dungjui uva, pen phat aumin, thi phat aumin. Koima chan thina itel thei pouvin. Leng le lal jong adem pon, haosa upa jong adem pon, thingnoi songnoi jong eidem pouvin. Ahinla tunin vangset umtah in, duty pohna muna kona gollhang khat in eidalhau. Aman eidalhau jongle, ahing lai cheng. Nalun te ho ahin, nam gollhang ho nahiuvin, nalunglhah lou diu ahi. Ama jal a Pathen in hamphatna, vangbohna einei diu ahi ti jong itahsan diu ahi. Ahia chu meichang a thi mong hi hijongle, galmun a thi ahi. Ama hi pasal hangsan ahi. Tunin imeisan lou diu, lunglhahna inei lou diu, kitilna inei diu. Aman eidalhau jongle, ahing chengin, phatecha, hiche Satan gal hi idou uva, jona inei theina diuva, Pathen a kona phattheibohna ichan theina diuva, Pathen lungdei a hinkho iman lhon ule, phat khat tengle Pathen in galjona eipeh diu ahi, ti chu sumil lou diu ahi. Tunin athi thi jongleu hen, vui thei dinga, phatecha camp a kona inlang jon thei dinga, phatecha sisah thei dinga i um thei jeh uvin Pathen thangvah ume. Tunin tulai in athi tampi, vui theilou tampi um tauvin, hiche ho lah a chu athi jongleu hen, avangpha loi hi nalai uve ti jong kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun, taona chomcha na hu tin. Ka Pau thengtah, eingailu pentah ka Pathen. Mihem hi nangman nalim le namel a nasem a, nahinna hu napeh a mihing naso ahi. Ahinla mihing naso hiche chu apen phat nakoipeh in, athi ding phat nakoipeh in, tuni nikhon Pakai, hiche nam gollhang lah a, KRA lah a, gollhang khat in, dammo beiset jeh ham, min tahsa hinkho ana mollem tan, alunghempi lheh. Gal le tol lai ahi. Gal le tol lai ahi vanga chu thina chu kapel theilou dinmun a kalhun phat uvin. Tunin Pakai, hiche thilong hi in lama hetup thei ding le vuilim thei dinga Pakai, nam gollhang ho ahin, thang haosa ho ahin, ahin polha tauvin. Tunin hikom a hin kakimuto uve. Kanam sung uva, kanam jem uvin, lainatpina, nam pon kakhu uvin, lainat thu, kitilkhouna thu, kaseikhom uvin Pakai. Hiche nam gollhang khat in dalhau jongle, adalhah cheng nam gollhang ho, hangsan tah a pan alah uva. Ama jal a hi, lungneo louva, hansanna joh nei uva, Pakai, thahatna joh neina diuvin nangman. Hinkho lem a, lem ta jongle, ahing lai cheng nangman, kithopi ding le panpi ding dingin kataovin ahi. Insung mite lhamonna pen lang, anam chanpi lhamonna pen lang. Chule, kanam sung uva, gal le tol nei lai kahi jeh uvin Pakai, hiche gal le tol jal a hi, hikom mun a hi, ama hin thina nei ahi. Athina gam a, ama jong. thilse a kilang louva, loi le golte lungmonna ahi theina joh dingin jong kataovin ahi. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, tunia thi ving ding mang u jong leng, phatecha alung hetup thei ding le guilem thei dinga ahin polhah uva, tua hi in lam jon ding ahiuvin, ahung kipat doh uva, pen nangma lhangauvin nahin pui a, hichan gei nahin puilut na thangvahna kapen. Chule, hiche a kona in alhun chan gei uva, nangma lhangauvin nalhonpi kit a, achena diu engine ho, atolpa ahin engine ahin, Pakai nangman phatthei naboh a, in a, khosung veng sunga, ahilouleh anamchan khompi gollhang ho toh phatecha akimuto uva, kin le dong ho hi phatecha namin jal a loupi tah a atohchai theina diuvin nangma Lhagao Theng in lhonpi dingin kataovin ahi. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, khovah pha neibohsah toh kilhon a, athi thiu jong leng, hitobang phat pha neipehna chung uva kipa thu hin sei a, tuma khoa, nangma Lhagao Theng in neipuihoi kit uva, nangma kithopina, nangma hatna chun neipui uva, Pakai, kahat be cheh nau le, chule kakitilkhou be cheh nau ahi theina dingin, tunia eidalha pauvin, eidalhau jongle, nungsanga lunghemna, ahilouleh lunghalna jouse toh neichom khen uvin lang, hansanna le hatna in neiphungvuh tauvin tia, tuni kakimuto khom nau kipa thu hin sei a, tua hi koima kona akalsonna diuva, nangma Lhagao Theng tha napuilhung diuva, athisan theng a eilhatdoh ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.